Сахар информационная бирика Кюнискута Хартун Курагот, студия Гаев Генитой Тонаплелибин. Утюкунден. Аспут Сукара Сахар Гертохуан Сеттеки и коронавирус Тата. Бутухунан Бигуни Республика Тара Сухоста Брифнигар и Гнедлер. Кин Куркал Дибуджанах Сана Бигунага Скадири Дета. Итини Сергей Менахана Салухугар Алта Мирне Генирин Грига Уонна Усалданга Тюрту. Алданга Аммага Юхевлюге Бюлюге Намга Истю. Горне Гаджигенге Икили. Абы Уонна Булун Лустарагар Бирдики и коронавирус Тата. Мантахана Нагарига Систы Ордук Джекер Генхигар Тахсардин. Брифинг кемигер, билетатлер. Коронавирус күзге тарғандытынан себестен ты херенбалығаларгар инфекционной койкалар белемнилер, республике бары керетел лустаргар коронавирунан ылджи бирдилен түбелтелері белетінелдер. Бүгінгі күнге бары кинбалығаларга инфекционный стационардар лелилер, оны сәрге ты херенелінелек пундаргар инфекционной койкалары терии сағаланна ден, республике тағы суғы штаб халаячытын холбиячы Ольга Балапкина брифинг кемигер ихнерді. Таттылуғын уз татты хеленетін эпидемиологическай балығынета ураты болғым тоғалылыбытын белетәтә, маннатын сирттен кәлбек кейттен джекерген хұтылғыда тағыста. Местетігер вирус тарғанытын сәреті, онына ғылдыбы жонған медицинскай көмелең ору үлетә ұтылар. Россияға ұғылы бұд спутник виден коронавирус ұтары вакцина 6-ній бүтіуті бәттер сәтіній сағата нәхіліне тұғатығар тақсы. Бұд ұғынан дұровия қарысты болын министері Михаил Мурашқа хетінерді вакцинаны ұлы ерді білі Россия егерері болбаққа таздайдыларға әме үрдік. Білейтен әтәрбі боллаққа бұ препараты ұлбыт кеге иммунитеті бөғар гүр, үккесі ұлыстата коронавирху білімет болар. Алроса компания Нюрбатағы қайыны байытар комбинатығар коронавирус өрі тұру тұнтырған ұтын тоқтатта, местетігер ұғылы бұтте сүйсақ ұған чинчи үтімігінен сүйілбек ұғыл жібіден бұғарлында. Бұ жыны изоляцияға ұттылар, сұрақтырын балығыға онына обсерваторға келдерділер. Тәліттеға медицина өліхеттерін әбей бірігәтетін тәрейділер, әминен томынан, қарстынар тәрелінен толыру қатшылан ұрылар. Комбинат көлі ерағы сүйтшіға кейттен барытыттан анализ ұлылар. Дойду президента Владимир Путин юрех кагалара бүтүнү дистанционный юрех тәхенге көхелдері оруна соғы денетті. Онлайн юренерге бастатан туран түрген интернеті денер. Маныға дойду бағылыға 2-тігінші 30 сылға Россия олықтауғын барытын түрген интернетінен қатшы еқпеттен етінерді. Разговору о закрытии школ, о якобы полном переходе в будущем на дистанционные форматы обучения, являются несерьезными, потому что, как бы ни развивались технологии, совместная работа, творчество, прямое непосредственное общение ученика и учителя – это то, что дает высокое качество образования. Во-первых, нужно обеспечить доступ к широкому интернету и скоростному интернету. Это вот мы должны сделать в течение следующего года. Второе, нужно без всяких сомнений не только инфраструктуру эту создавать, но нужно, чтобы в каждой российской семье было соответствующее оборудование. У нас есть определенные планы, что нужно сделать к 2024 году, что к 2030 году, к 2030 практически 100%. Кемерде білінен интернет күнне олық бұд бір бұсты спат сетіме болды. Онан бөйгеға ғыллата сүйінкен үлі ұтылдар. Білінгі тұрғынан Сақайрин ехленетін нағуын сәтті бұрығына түрген интернеті туғанар қықтақ. Салғы келер материалға көрім. Күрджік бұнене Джон Серге тәрілтеға оғаймақ ұсқолаға баран үлелер үйренер әбіт болақтарына білігін ғыры бүрікен жеттен олырын түбігірер біліні сомсор болулар. Манықа үлі үйерек себес интернет қачысы өтіттен бұғатшы тұтылықтақ. Күн бүгін республика 512 нәхіленелек бұның олықтықтыр интернет сетімегер қолбанар күйіқтақтыр. Манна Саха Сирин Джонын 99 бірген алырыр. Оттын түрген аптаболықну себе әгер 269 нәхіленелек бұның қолбанын регион олықтығын ағуын сәтті бірген қабылыннам. Кәлінгі кәмге опсая ағыз тұғынша 500 км ұсталақ түрген интернет сетіме тардылыннам. Маны Сергей социальный солталақ тәрілтелерге информационный инфраструктура ден федеральный тосқолының 2019 сүрбе бір сыларға опсайы тұхынчы күйі сүрбе бір тәрілтені түрген интернетінен қатшы еқтарам. Оны тәңе бір келім сетімінен қол бұқтарам. Бұ бұра екілелер сыларығар 2500 км ұғынақ аптабалық но сетіме тардылы. Джон Сергей Уксун сотова связнюю интернет кекирер. Күн бүгін бігі регион мұтығар мобильный интернет үз көрінгелелер. Ол курдуки кис көлігіне себес
түйесіз ағуын селеніне қаулелер, маңны сақасырын әлінетін 99 бірген алырыр. Оттын үхіз көліне себәе республика 210 ағыз қоратығар бөлігер келдерін республика ағуын үз біргенін олықтауға бұ көрін себәенін қабылыр. Оттын түрген түрдіз көліне себәе күн бүгін 109 үз нәлінел ақпуынға келдер біттерін түмігер, нәліне ағуын біргені түрген интернетінен туғанар қықтанна. Олох ирдебилин быхыдынан сылтан сыл түрген интернетнан тухана ача биллер, 2-нче сүрбет 4 сылге дерим анлык сибәхінен нәлейне 9-10 бірігіна тұттуқтақ. Очытуғар олох барай кете саңалы тыңнанан сайды балысқанлық бары. Чурапчулу хуна жулу нәлейгер 2-нче күйістен тақсы кейлорор, 2-нче уайты халттан местетегер күйок түлен ұтағантардан сағалан, күн бүгін нәлейг ағуан бірігіна ғасқа қолбамыд. Онтан сайдыз культура кейнен жете бүгін күйок түленгі қолбанар үйерулі күне үйінне, манна нәлейг бюджететтен 1 миллион керінге үпкерілен, сақан транснефтегаз компания Чурапчытағы филиала аспы сылтан сағалан үлене түміктеті. Газ қолчолына егер үз оператор анал үйерегі баран нәхелекке әбі үлі местеті тақсы бұд. Бұ Джон Серге Хынеланың терьер нәхелек бір тұтақ терілтеті ұлысқа бастың үлілігінен білдер. Арас программаларға күттан материалыны техническе базатын қанаттарға күйіз көрелігер, ол күрдік бітек 5 ылға 4 миллион сол күбайдақ әбі дұқоты келдерін мүд. Он бебит, это солоная хаяндана республика раз программа ларгар каттабит, фонд будущего поколения программа каттамит, беги он агасаллака лет экран лантурор бапут, единая Россия программа тагар каттамит, беги алтахюс бихон таханчага хюддяушей, уотунан кюхнен сан аппаратурам на качеллан ларабут, клуб ты сергер улелир условиятын баратын хюддяушей дек бебит клуб путинега программанан сылынайы аттарынамыд тахин тахарлақты гүлелел ұрыпты. Норстар авиакомпания алтынне 19 күніттен Красноярскайттан Мирнеге бұғы рейсі ұңыруға. Рейстерге АТР 412-500 мүлет неделеға иккеті, бенеденікке онына чеппелге көтеуға. Красноярскайттан лоқтан беременден хасырды 9 часқа көттен күніс 2 час 7 минутыға келеға. Онтан Мирнеттен төттірі 3 час 7 минутыға көттен Красноярскайға 5 час 5 минутыға тиеға. Нюрба қоратығыр ұлықтақ көгілі әне үйірту сығылла программанан бұйылғы ғылға үсебек көлі барар. Қорат ұлықтақ тұрын әйбілінен тоқ үлі барарын бігеге ұлыстағы ұстыр біліқ бет білісті. Бұдырын 2019 сылға Нюрба қораттан ұлықтақ көгілі әнері үйірту сығылла программаға қапсарға 10 бір аяқ талылын бар бұда мантан үйәбегірген мүді. Маңынагедан күталық культурады бар еғын сығынатын саңарды бір аяға сағалан мұда. Маңына анығы беға әппеттер от көз сығына кергелдерін үйір механизмдар бұ сайындан ұлы бұттара. Береген оты көе жағар оператор саңа баруды ойнатын үмпігар-чымпігар тердер. Дойдыны бүрі көәбіт тұмы ғырыты астағына күталықтар саңардылы бұт сығыналарға нәхелленеға бәртеғай кәнсерт, бәлі құнары көтелдер. Сәтеттер олар үйділер, қолы бірақ әлбәк байлампы, әбілден бедді, сына тұқ бұдыштан кеттер бүтті әр таққар болуылар күнопқаннан, оны әте үдді олақан тұқы, әте видеосвяз тұқы ұнатын білі, мен техническай терминологиятын білі тұқтан әппәппен білі, бәті компьютерінай ғабарты көшітіға де. Енне кінен болан бігігі свет оператор бұд Сергей Николаевич Егоров аңаттан үйрені әйдер білі, енді ғынал көрігі болу білі, барты программирование кейі ұлда дағаны туғынан аңандас туғық бол батақ. Ол күнөкке баттаған емін программа аңаттан таңылылар, оның бұл бартын аңаттан келдеренген жоу бартынан үлілдеген. Өсі бір бігергемет барайығынан Нюрбин кеуреген туарур муаста саңырды да болар. Манына белеген қуарат қағайсты батын көрерістер сұлыс пөлі әттері ұлсан үділей сылжалар. Өсі сойу сағына тұтылы бұт муаста қарбақ тұруқтарын қуарат лоқтауқтыра кәлелдергер барылдарға үгіз күші мағайдары көрсөлілер. Орды құстығы транспорт әрілтеті көрістер. Тәрілті автобустары күнінеті бұ муастынан сылжар болан әбі ек саңырдылығытын кенелер орды күйтелер. Олықан қатықтары көрсөлетегіт, ғоппадар, тұғысына негелінде бөтті өрі дәсілер. Моста қоғаны әвестен күлі әдженіңгі туға ұнырғыр бөғайды. Тұғында бәді аварийінде әвестен ұлықанда масылының күйін кейбет, барды әргенін дәрі тебет. Оны білейін төй мәрі ППМ-ге программатынан өрімуінің ғыдалардың бейі атыпылар ғамын төй үйребет. Хаңы моста тұтылынан ұтын стратегийскі ғобуд бар болан бейірі болды. Нүрбалық тақтыры бар болсынан үші Муаста қодандағынан үйіс әбейегінің қуарат қылабы ғатын көрелі әйін болар маңына көрелі қаға ұстыл балары номнуа тұрыр олымнылар. Білігін үліхеттер көні жылы баттыға үлелерін тәрімен түрге тәтелілер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр Бүйнеті, Нюрба.
Икитинча Хюльбек Килга, Сахарин Электригер Сайды, Денатах, Бьогон Каворкин, Сетим Олабетер, Югуски Хитюмсен, Биргюля Лирсиретер Лега. Корот, Сюс, лидеры акселерационной программы Летнитим Югунен, Сахарин Команда Тумбраега, Джулюр Сюбе, Уддюк Сына Волынылбыта, Санаттаққа Тухеригер Бастакель Бахкихе Кыттыга Сулетни Сире, Кангала Сулуғын Титебене Хелегер, Сарыл Культурной Кинге, Бұғыл Балаған Игар Арлыта. Бұғы Колана Ахтаққа, Бир Сына Каворкин Интерьерге, Юсенар Миллион Солкобай Эрдинер, Сайды Хетимилі Литурар Клубтар, Библиотекалар Истерінен Терилиеғаден, Бегі Канал Бұтығар Сочеттан Эхетнерділер. Уверены, что получится, и мы приглашаем вас к сотрудничеству. Акселерационная программа «Сюз корот лидер дарадене» кыттынылывыт, алта хэтта ебыга беги күйске үлелятывит. Бу программаны Центр городских компетенций ден Агентство стратегических инициатив инен лидер центр ордо. Онна беги үлдік тағына профессионалар кыттылыстывит. Беги проект пыт сеть сельских пространств коллективной работы сайды ден болар. Бу пространстволар тегерегер корректоргаданы бар болуқтақтар. Улу Сурьячы бедөң әпшесіне деятел Семен Данилов туғынан саңа кенегене горны луғын мытақ нелегер сүрақтәділер. Кенегене Москва Корокка Молодая Гвардия кенеге кығытығар жизн замечательных людей серегенен бәчәттәуіттер. Юрюлях тірәңге республика Хурьячылар ғыл жеттатылар. Сақан родны поэта Наталья Харлампева Усуран биографическая қабаннақтық нучалы тылынан сұрыбыд. Манна Хемен Петрович Логон тұқары хұрыбыд невник тарыттан бұғатырдылар ки биттері ордық керексі биллах болла. Иногда бу Семен Петрович Даниловы Россия тахмагар болбакка бүтүн андай ду тахмагар билектере истектере сергектере дин саныбыт. Төрт жастагы сонун мөтөтүнүн экенин сафирга көрсө кадери.